Ngaphandle kokusweleka kwabakhwetha eMpuma Koloni, kodwa bakhona babuye esuthwini besempilweni bekulungele ukungena ebudodeni kanye njengosalathiso. Abahlali bebexhele exhukwana ngethuba bezimase umgidi wakhe kwaDwesi eGqeberha. Umdidiyeli weendaba zethu uNtsiki Noyiya ubemenyiwe zewasiqulunqela le ngxelo. Kubonakala kukhala ibhungane kule ngingqi yakwaDwesi xa uthe qelele. Sondela kufutshane uhlangatyezwa livumba elimnandi lezibiliboco nengoma evuyisana nokubuya kwendodana yeli khaya esuthwini uSalathiso. Umntu ophethe umntana ehlathini kunyanzeleke ukuthi amphathe kakuhle umntana, uthi umake sure ukuthi umntana uyabuya ehlathini, because awufuni ukuthi umntana aye ehlathini ahambe angabuyi. Izibazana uNkosikazi Ayanda Nkosana uthi ukukrotyozwa kweebhotile ezinobisi endaweni yotywala nokuntunyekwa kweleyile lokushubelisa kunentsingiselo ebalulekileyo. Ndandimncancise ubisi kaloku lo mntwana, wadeske waba ungaka, ngoko ke zange ndimqale ngebhotile yotywala, ndandimncancise ubisi, yiyo loo nto ndilahle ubisi. Ndigqibelisile, andiphindi ndibe namntana. Inapkeni ndilitshisile, ibhotile ndiziwisile phantsi, ndiyavalelisa ukutsho oku. Lo msitho utshayelelwe ngomthandazo okhatshwa ngamazwi okuyala indodana ngokwakwalizwi. Naxa sithetha sithi isiqalo sobulumko kukoyika uThixo. Loo nto ithetha uba lo mntana ngoku ebephaya ekhula kwenye ebekwenye i-environment, kodwa uThixo umkhusele laa mntana. Kukumbulela ke uThixo xa umntana ephuma ehlathini e-complete ngeli hlobo kufuneka ngalo. Imigidi ibibanjwe kwiindawo ngeendawo, amadoda eshiyisana ngokuzisikela enqatheni. Hayi ke, xa siqwela siwuqubuda lo mphanda nobuphuphuma imincili namayeyeye emaqocweni besithi, Salathiso, uyindoda ngoku. Kaloku eMzantsi Afrika rhoqo ngeyeSilimela uJuni ukutsho neyoMnga uDisemba, iintlanga ngeentlanga ngokwahlukana kwamasiko nezithethe zazo zenza imigidi ukwamkela abantwana babo ebudodeni zisithi, wenjenje umntu ozala inkwenkwe, wenjenje umntu ozala inkwenkwe uyabhenquza, umntu ozala inkwenkwe uyabhe. Kwiindaba zethu kwiChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaDwesi eGqeberha.